Bonsoir. Et avant de commencer, je tiens à vous présenter mes excuses à vous public, ainsi qu'à tous les participants au slam, etc., car je ne suis pas slameur. Je ne suis pas slameur, et si je suis là, c'est uniquement pour pousser un coup de gueule, au nom de l'association que je préside, le MIME, etc. Entendez bien, ce n'est pas contre vous, mais sans maudire, notre association ne trouve aucun écho. Comme si le MIME n'avait rien à dire. Comme si vos textes hauts et forts valaient plus que nos gestes aphones. La ville n'en a que pour vos joutes verbales usant de philanthrope à discrétion, de jeux de mots et allitération, comme si nos figures à nous n'avaient pas de style. Et malgré mes démarches désarticulées depuis des années, pas une seule scène ouverte de mime. Pas un seul duel de mime organisé dans aucun pub, bar, bistrot, bordel. Non, cherchez pas, je les ai tous faits. Vous savez, ce n'est pas pour moi je suis déjà très connu, alors c'est... Bah si, je suis connu, hein, quand même. Vous avez quand même devant vous ce soir, pour une fois sur scène, sans maquillage, le célèbre Mime Marteau. Non, je n'ai pas copié, Marceau était déjà bien implanté, c'est vrai, mais simplement, rêvant d'être un jour le clou du spectacle, il me fallait un nom qui claque. Et pour percer dans le métier, c'est un vrai calvaire. Un véritable chemin de croix. Du coup, moi j'avais déjà le marteau et les clous, me restait qu'à trouver les planches. Mais il n'est pas si facile de suivre Chaplin et il ne faut pas se méprendre. Celui qu'on prend aujourd'hui pour le plus grand n'est pas un mime. François Hollande n'est qu'un clown. Certes, très doué, mais rien qu'un clown. Sorte de mime restrictif en gag répétitif et onomatopée amorphée. Non, je vous le dis, tout mime a commencé dans la rue à suivre quelqu'un connu. Singer les démarches, mimer les minettes, imiter les amoureux. Jusqu'au jour où le mime osa offrir une fleur factice à une jolie candide. Quelques cadeaux oniriques à des enfants ébahis, éblouis de ces gesticulations pendiculaires en pendiculations articulaires à s'enfermer, à s'en cogner dans des boîtes de plexiglas transparentes de chimère. Les plus doués en pantomime, enfin, s'installent en une place sans faire de bruit. Véritable moulin à parabole, discourant de rictus, enfoncement de sourcils, oubliant en sus leurs soucis, ils racontent leur histoire silencieusement, accrochant quelques regards passants qu'ils ne voient pas, tout occupés qu'ils sont à leur texte sans sombre. Dans cette comédie, grimé, le visage uniformément blanchi, édulcorant, nos mines s'incriminent. Un peu de rimel coulé, masquant les véritables abîmes qui perlent à nos paupières infantiles. Ce pantagruélique personnage n'est qu'un double imaginaire qui mène la danse de nos divagations artificielles jusqu'à l'heure du démaquillage. Démystifiant le grotesque en homme tout ordinaire, retournant à l'homérique moderne, le mime est triste. Le mime est triste et, pour tout vous dire, cela m'égaie. D'être là ce soir devant vous, la manu arme à l'œil de ce coup de gueule qui n'en est plus tout à fait un. De mon vrai visage ouvrant le coffre de ma voix, vous y mettez des petits bouts de rêve. Et pour le remplir encore, si vous me le permettez, avant de quitter cette scène, pour n'exister qu'encore, s'il vous plaît, mesdames et messieurs, pour le mime, juste une fois, faites du bruit!